Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagod mi kada kayo, ti umuna paset te serye tayo ita alawas a napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada training media dayo. Isa kasapulan na mapanag ijay. Apay ang masapol nga dya adayo ti pagtriningan nyo. Ano nga rod? Kastamat tinabiit pa yung naggraduara polis. May maya tapno mapermanente iti trabaho akas polis. May destino akmat akas nurse iti medyo na suli nag-alugar. Da kami ti mangkita kadagiti mabakunaan nga ubing iti adayo alugar. Agan-anat ka nga rod iti papanam ha? Kasta ka mat iti papanan nyo. Sapay adu ka no ti rebelde iti papanan nyo. Itad ko ken katoy keychain anagatang ko di tanagnaan mi. Naimaldit di tabitin na tiladawan ta adwa. Ibitin ko matan dita ti tolbak ti balay ko. Kan tolbak ti barangay health station a pagtrabahwak. Mapanak pa iti pagtrabahwak, anti. Ano san yo apakikit-kita ti balay ko? No, dito'y kuma, ti pakaidistinwam. Saan nga iti adayo, balasang ko. Adang aminan sigod a nakadistino dito'y, anti. Saan mo't amabalin at nakadistino dito'y ti iyalis da, tasyak ti sumukat. Sanak nga inaldaw amapan iti balay mo, balasang ko. Amumod, medyo adayo. Apay no ijay kayo nga aminan nga agyan, anti. Naiputputong ti balay mo. Agmay-may sa kayo mat dito'y. Dito'y ti ayan dagiti mulak, balasang ko. Umanayan, pagbibiyag ko dagiti maapit ko amulak dito'y. Sa bagay, di tapay nga rod sirok ti lansones ti pagsinsinarakan mi ka ni Romy. Tamatan-awan mi ti lumlumnak nga init iti baybay. Siyak ti saksi iti ayan ayat yo adwa. Kanayon ko ang makita ang naragsak kayo adwa. No adda kayo di tasirok ti lansunes. Nagmayat nga min ti dalumpinas abato a pagtugawan iti sirok na, anti. Nagmayat pa iti puloy ti angin. Kabayatan at ang tanawan ti baybay iti baba. Mapantayon iti training ground iti Visayas. Nakasagana ka din? Apay analiday ka. Mabayag namin na di kami agkita ka ni Eva. Sapay may parit ti cellphone kada tayo ijay. No signal ka no iti papanan tayo. Kasla tayo balod ijay. Sakbay mat kami ang may papermanente tayo ket kasapulan ti training. Anusan tayo ta kinayat tayo mo tinagpulis. Pagrebangan tayo ti kastoy. Anya pa'y ngayon di kasta. Aganos ka bagi kunada nga ron. Da nakitak a babae ang nakabado iti puraw iti mais a barangay health station. Anya teramidin tayo iti babae nakabado iti puraw, Pangulo. Ang dalakid di ammo na dayjay, maipapan kadag iti ag-agas. Isu ang masapol nga alaan tayo, ako mapang kada tayo. Mapan mi kadidukutan, Pangulo. Na, saan mo nga ammo nga usaran, day tasang kabasit anaitad nga utak mo. Kasano nga'y ako mapang kada tayo, nudukutam. Agparang tayo na managdakdakas iti imatang na, nukas ta ti aramidam. Ay, mapan tayo ay aywan, kasta ka day. Masapol ang maamuan tayo, ti balay na. Dagiti kabagyan na. Tapno maiwayat tayo, ti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo. Ay, mawata kaunti kaya't maamaramid, Pangulo. Kaya't mo asawan, sumalog tayo. Tatiktikan tatibalay kan kabagyan tinasaw a babae. Ako na ni Pangulo. Wen, umuna. Makiamam mo kay tinasawa babae. Kampay ini nasaya at kagayam. Nawatam. Siyempre no imbagam, naawat akon, tasa anak ako nang. Mangawis ka nga roda ni Tikanwata at sumalog tayo.
Ijay imbaga ni Pangulo nakakita na iti nakabado iti puraw iti papanantayaw. Areglado! No kasta! Addan to babae akadwa tayo dito kuta. Sa lalayngan tayo ti mga rami iti pambuspusan. Tapno kumapang kada tayo tinasawa babae. Nalaka lang dayta. Apanan tayo ti babae. Tapno maya ako mapang kada tayo. Da kayo matgayam ti masabat ko, nana. Papanan nyo ka di? Agawid ako, balasang ko. Naggapo ak ijay ilay. At danapan ko ginatang. Ay, agawid ka kadimat, Eva, balasang ko. Wan, nana. Nagapuak mo't iti barangay health station di takabangibang a barangay. Ay, Kurt, medyo adayumot at ipinagnam. Wan nga rod, nana. Awan pa'y mat ngamin kalsada dito'y bantay. Kapilitan na pagnaan, numapandi takabangibang a barangay. Nalikaw ti kalsada, tadita pa'y baba. Ay, win nga road, balasang ko. Uray itinapananda rumay. Adayo kanumot iti ilay. Wan nga rod, nana. Saan kami pa'y ama kapaginawag? Nagrigat ti sasaadan mi. Ay, kapilitan na aginanos kayo. Para iti masakbayan nyo, Eva, balasang ko. Nakita mo ti babae kinasaw ti bakit. Inawagan na ti babae ti Eva. Eva gayam tinagan ti babae. Darasok ti mang salikaw-kaw iti bakit. Magna kiti bangir. Kat kunwari, masabat ko. Oy, tapno makaala ka iti impormasyon iti bakit. May papanitag nagan ni ti Eva. Sige, ditakan. Tapno maunaak ti bakit iti bangir at dalan. Darasang. Imbag, tasaan unay anasa magtidalan. Maunaak lakit di ti bakit. Tana inayad amag na. Nana, naimbag abigat yu. Pasyente nak ni Madam Eva ijay kabangibang alugar. Ayan ka diti balayda. Kwa, balasang ko. Diretsuam laang day taadalan. Adda na pinturan iti berde abalay. Nana, aduda ka ding agnanaw ijay. Ulilan ni Eva. Agmay-may sa ijabalay na. Kasta gayam. Kaasimot nga rod ni Madam Eva no kasta. Saan nga inaldaw ni Eva ijabalay na. Taad-ado nga ijay ayan ti trabaho na ti ayan na. Ay, ada samot na isang rat a pagturugan na ijay. Isugayam nga awan ijay idinapanak, nana. Kasapulak namin ti agas. Kwa, ijay ka kumalagan health station. Ta ijay ti ayan dagiti agas. Saan kahit adita balay na? Anya nga itinamuami ti dadya bakit. May papan ka ni Eva. Agmay-may sa kanu iti balay na. Napinturan iti berde. Uli lagaya man dayjay nga Eva. Awan kadwa na iti balay na. Kasta iti maramid. Agisuot iti uniforme ti pulis wano militar na iti kakadwata. Bombaan dati sikigan ti balay na. Kasanun numayraman ni Eva? Kunang kamay. Makita tayo kung ano niya kwarto ti adda silaw na iti sardam. Kawatan nga iso, ti kwarto na. Iti bangir nga awan silaw na ti bombaan na iti kakadwa. Kalpasan na. Agparang ta asaan ang naka-uniforme. Kunwari, tulungan ta. Ibagata nga uniformado tinangaramid. Tapno guraan na dagiti naka-uniforme. Correct. Ang daman gayang basit nga utek mo.
Ay! Anya day, Jay! Uray lang na dayag ti kwartok! Ay! Apa yan? Anya nga ta ti bimtak iti abay ti balay ko. Aglamangak iti sirok ti katre. Madam Eva, ayan nyo. Umay kayo, tatulungan kayo. Naka-orniforme dagiti nagpabetak iti asidog ti balay nyo. Nakita mi apil manaw da. Sino nga tadagita? Saan nga ta kabusor? Saan ka nga agbutang kanyag? May saak nga inagasam idi ijay kabangibang a barangay. Umaykan, tamapan tayo ijay abanda. Dito'y tayo pa lang. Agina na tayo pa eh. Saan mataday to'y tidalan nga agturong iti kabangibang a barangay? Nadamag mi ngamin. Nga adda kanumot lang nagpabetak ijay, madam. Inalada kanu dagiti agas ijay. Iso nga umay kalangan ijayan mi. Tasika ti mangagas kadagiti masakit ijay. Sa dino ti ayan yo? Adayo ka di? Saan? Napan kami ijay. Takas jemot lang tinaramid dagiti naka-uniforme iti pamilyami. Isa pimanaw kami. Nagkamang kami ijayan mi ita. Ado kayo ka di? Ija ibagbagam a lugar iyo? Medyo. Adamot ijay ti pamilyami. Kasapulan da ka ijay. Taado ti masakit. Kasano? Kat awan mat awit ko nga agas. Ado ti agas ijay. Ngem saan mi nga amot ti pakayagasan da. Kagatwa, nung nakain na kayo, dalyasa tayo. Oh, sige. Agdalyasap tayo manen. Eva. Kaya nyo na pinakaman nyo. Nakalanon tayo ni Tikota. Kuta ka no ti maysa akadwami a nagdalyasat babaen iti kabalyo. Anya nga ta ti ado a kargada a nakakarton. Sige, Eva. Tatulungan ka abo mabang iti kabalyo. Sa dino ka di ditoy? Apay akuta ko na dyan maysa. Kuta lang tinyawag mi iti daytoy a lugar. Biktima kami amin iti kinadangkok dagiti naka-uniforme. Kagkura mi ida. Asino nga mindagi dyan a naka-uniforme? Kunan ni Pangulo Gaspar. A pulis kano kan militar ama nagdakdakas. Adda ka di kasta? Tagikurangan da kano ti sweldo da. Iso nga agaramid damutan ni ti may kaniwas. Agduwa-duwak iti daytoy. Amangan no dagito iti sapsapulan dagiti panakabagi ti lintag at tulisan. Oh, apay ka laat nga inapot mo ti barukong mo. Nabannog ka kadiga po iti panagtartaray tayo? Sa anak mo't unay ang nabannog. Ngam kalaat ang nagtibayo ti barukong ko. Kunada nga adda ka no nakalagip kan kano kasta. Sakti nakalagip. Ni Eva ti simkan iti panunot ko. Tauray lang nagtibayo ti barukong mo, nakalagip kan ko, ana? Kasla dadakas na napasamakin ko na. Ay na, danag mo lang dayta. Ala, intakit din iti ayan ti makan. Mabisin akon. Bisin mo la siguro dayta. Ay, Diyos ko. Anya nga'y tinapasamak iti asidog ti balay ni Eva. Ay, day tangarod ka. Imayak mo. Tanadamag ko nga da nagpabetak iti asidog ti balay ni Eva. Ay, katayan na nga taitan. Uray siyak. At damot na kaibaga kanyak. Ay, ti saludsod. Asino nga ta tinangaramid iti kasta. Kunada ang naka-uniforme kanumot iti militar. Ay, saan nga ta? Ama nagdakdakas ang nag-uniforme iti militar? Tapno dagiti militar ti mapabasol. Adda puntom iti dayta nga imbaga ma, kabsat Berta. Ay, ti saludsod. Ayan ita ni Eva. Si Mang Petmet idi kalmaan.
Tanagsabat kami pa ije nagsapalan ti dalan. Jonah, trabahom ti mangiyalis iti alipuspos dayta nga Eva. Padaksam dagiti militar, tapno kumapeng kada tayo. Saan kayo nga agdanag, Pangulo? Rinugyakon nga inaramid dayta. Pinadtagas ko dagiti uniformado. Masiguradok ang mamati kanyak ni Eva. Nasaya at nga rudno kasta. Inruginan timang taming kadagiti masakit. Imbaga, tanaala dagiti kakadwa dagiti agas iti pagtrabahwan na. Saan mo apiksaan? Tapno di na mangeg, ada tayo tinangala kadagiti agas. Imbagak kan ni Eva. Adagiti nakauniforme, akadwa dagiti nagpabetak iti asidag ti balay na. Tinangala kadagiti agas. Nasaya at nga rudno kasta. Imbag tanaalayo. Tapno adda mangagas iti putot ko ang masakit. Masapol ang mapaanak ije ilay. Ta i-report ko tinapasama ka ni Eva, kabsat. Sige, takadwaan ka. Ibagata pa'y kadagiti pulis. Nga uray ije barangay health station kat sinarrak damat laeng idirabi eh. Kabsat, may nga ta grupo ti akin aramid. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita nga akin aramid. Ay, ayan nga tangay ti kaanakak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalada ni Eva iti kuta dagiti managdakdakas. Takayat da kumapang kadakwada. Tapno da mangagas kadagiti masakit iti kuta da. Kabayatan na, madanagan matiikit ni Eva. Kanti ina ni Romy akayan ayat na. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo ita halawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. May nga ta grupo ti akin aramid iti dayjay. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita akin aramid. Ayan nga tan ni Eva akaanakak. Ay, sapay lako ma. Tawan ti dakas, anapasamak kan kwa na. Sabay ko mga ruta kasta, kabsat Berta. Kat dagiti nakakita. Pimanaw da kanaw, takabutang da dagiti nakauniforme. Ay, wala. Asino mat ngay ti saan amabutang. Nukas jay nga addaag pabutak. Sapay kunada nga uniformado dagijay alalaki. Ay, managdakdakos lakit di dagijay. Jak mamati ang militar dagijay. Ay, uray siyak. Jack mamatay. Nasaya at tikaadam dito'y ayan mi. Ado tinapyaan iti sakit na. Iso nagsakit da. Tanapudot unay iti aldaw. Ngam nalamag iti rabii. Apay adi kayo sumalog ijay patad, Pangulo. Saan ang mabalin sumalog kami jay patad? Kabusor ko dagiti uniformado at tao. Nasingpet da, Pangulo.
Tilaang managdakdakas, titiliwan dagiti uniformado, Pangulo. Anya na singpet. Ado tinapukaw a kapamilya kan kabagyak, gapo kadagita nga uniformado. Anya ti kayat yu asawan iti napukaw. Napukaw, adjakon ida makita, iti kaanuman. Isu akagurak launay ida. Amang ano aday naramid da amay kaniwas. Iso akas jay tinagbanagan da. Tapay ka di amang mas kayo, Pangulo. Nusan lang nga da maitulong day di ababay dito'y kota. Ibitin ko iti sirok ti kayo. Day, anya ka di ti madingay na ramid na, Pangulo. Ibaga nakit din, nga da inaramid dagiti patpatgak iti biyag amay kaniwas. Isu a pinukaw ida dagiti uniformado. Di na nga minamo dagiti pasamak, Pangulo. Bayan tayo latan, taam mo nang agasan dagiti masakit a kakadwa tayo diti kota. Day tangarod ti makagapo. No apay asan ko nga ibitin iti sirok ti kayo. Mano paya bulan sa tayo makaawid iti Luzon. Mabiitan, bro. Saan ka kadiunay nga apurado? Kasla nagbayag ti kaadda tayo diti Visayas. Mabiitan. Wan mat kiti. Iliw kon sa langin kan ni Eva da ito. Iso akas ti mariknak. Lipatam nga minsag paminsan tapno saan ka unay ang makarik na iti iliw, bro. Ingkamot agpasyar no free time tayo. Apagbiit mo ti free time tayo. Ure apagbiit, naragsak tayo man. Saan ka ang makarik na itiliday, no kasjay? Aramid kano dagiti tulisan ti agisuot iti uniforme ti militar, sakbay nga aguli da iti babalay. Ay, kasanon ni Eva. Ayan na nga ta. Inalada nga ta. Ay, sapay kumatasaan. Ngama, ayan na nga ingatan. Uray kano iti pagtrabahuan na, kat inuli da. Inalada amin dagiti alikaman kan agas ijay. Madanaganak. Pangsapulan nga tan dagiti pan nakabagiti lintag kan kuana. Ay, sapay la kumaa. Tawan dakas anapasamak kan kuana. Makapadanag ti kastoy. Umatake manen dagiti tulisan. Win nga ron Ngam apay nga uray tao kat agpo kaumatan. Jonah, sikat ikadua dagiti mabati dito'y kota. Bantayam na Eva, kan dagiti masakit. Papanan nyo ka di, Pangulo. Sa anak ka di akaraman. Ang mga nupumanaw ti mangagas. Sapay adon ti masakit dito'y kota. Sa bagay, manipod adda ditoy. Adun tinaagasan akakadwa tayo. Isungarod ako nakabantayam. Tapno adda mga sikaso kadagti masakit. Sikat ti agsungbat kanyak no makalibas na di ababae. Matungpal, Pangulo. Bantayak ka na imbag ni Eva. Dayta ti itad ko kan kapag bangamita. Tadda dayta ababae. Napanan ka di dagiti lalaki apakahiramanan ni Pangulo. Napanda na ganup iti pagtaraon tayo. Aganop kunam? Para kada tayo amin, dagiti ano panda? Una, takas to ditoy. No adda mailuto, kat amin tayo nga akin taraon. Kas tagayam. Taraon amin, dagiti adda dito iti ano panda. Kas lamay sa pamilya. Oh, apay akas lanas daw ka. Kas lang amin may sa pamilya no kasta. Agkakabagyan ngamin amin nga adda ditoy. Awan ti sabsabali. Addan dagiti lalaki ako nadaan na panagan. Apay akal din kas kada manukmat. Saan mat nga rod nga ugsa? Aboy wano alingo.
Dingwan mati tao ti kalding kan manok. Eva, apoy akas na nasdaaw ka nakakita kadagiti asim mangpet. Ti amok namin ket abuyo og sa kada alingo ti isang petda. Saan mat takalding kada manok ti isang petda. Saan mon apakariribukan no anyaman tinsang petda. Basta agyaman tayo, taadda na ano panda. Sige, dita ka pa'y, taadda pa panak. Sabali ti panagriknak. Saan da nga inano pandag ito eh. No di ka tinakaw da. Oh, apay akas ladda parikot mo, Jonah. Idi pimanaw kayo. Dinamag namin ni Eva no papanan nyo. Ket, anya nga iti imbaga manapanan mi. Imbagak ngayon kayo agano, Pangulo. Idi simangpet kayo. Kuna namanan, nga apay kano asaan nga abuyo, wenno ugsa. No di kat kalding, kan manok ti insangpet yo. Anya? Adu kat nga mo day ta babae. Agyaman kit diya, tamangan laeng ti aramiden na. Saan amapan makianok? Kasla nga rod sipsiputan na ti gargaraw tayo, Pangulo. Isungarod nga imbagak abantayam analaeng da diya babae. Amangan no isupay ti mangisagmak kada tayo. Kita nawan ti cellphone na. Awan pa'y mo't tinakita ka cellphone na, Pangulo. Awan mo't kuryente dito'y apang i-chargesan na. Anda tayo kumaijipatan no sa nagapo ka nagiti sinalbag ng uniformado, Pangulo. Day talaw na iti pakasurunak. Dito'y katbakir ti ayan tayo. Kasla tayo bakas iti kabakiran. Gapo kadagiti uniformado aman nakibiyang. Makasubli tayo pa nga tayo japatan, Pangulo. Aging nga si bibiyag dagiti uniformado. Saan tayo ang makasubli jepatan? Kay iliw ko matamti sa malog ijipatan. Anya, tapno ka isad ba ti biyag mo? Sigurado nga ano panda ka, dagiti pan nakabagiti lintag. Asaan mat analintag, ti aramid datat tao. No mabalinla ko mga ibusak amin nila. Tapnag na inak matan ijipatad ang natalinaay. Nang ti saritaan da Pangulo kan manong kuding. Anya tinangag mo nga saritaan da. Kayat ni manong kuding ti agsubli jay patad. Uray ni Pangulo kat kayat namat. Nagmayat kat kumati bumabamot ijay patad. Nagrigat ti agbyag dito kabakiran. Awan pa'y kuryente. Kayo, kandroot lang ti makita. Ijay patad. Adu ti pasdag. Kan adapay mall. Uray medyo adayo kami. Naimbagkan ka. Tawan mangan anupkan ka nga uniformado. Kayat ko amaamuan. No apay nga ano panda kayo. Madam Eva, kimapengak lang kan ni Pangulo, gapo iti rigat. Apay ang nagbalin ni Pangulo akas rebelde. Adda ngamin militar, anang saor itinalawa adagana. Dakas a militar no kasta. Saan mat nga amin a militar kat saor. Adala ang dagiti nakulaapan ti panunot na. Dandani tayo nagpaluson. Sumagmamanolaan nga aldaw. Makitak matlangan ti kaayan ayat ko. Amang ano yawis mo ti panagkalay sayo. Oray saan pa'y? Agurno ngakpay pare ti dayta. Ing grande ka, di ti kayat mo kalay sa? Praktikalat nagpampanunot. Oray saan nga ing grande? Basta mangan amin adumaray. Daytay saan na matukol ti aklo ako nada. Sapay ko ma, tamanayon to ti ragsakyo. Itapay lang, kablaawan kayon. Agyamanak. Ngam sigurado amay sakan to kadag ti dumaray. Wan no di nakmalipatan nga imbitaran. Tsak malipatan tinasingpet agayem. Kabsat, naggapu kasamot ijay presinto ti pulisya. Anya nga'y ti madamag.
Awan kano pa'y mo, ti pamalpalat da no ayan ni Eva, kabsat. Ay, anyang atan ay tinapasama kiti ka nakak. Di tay mapukawan itinamnama. Bareng dumteng ti aldaw asumangpetmetlaeng ni Eva. Sana maikatidadag ko, aging gajak maamuan no ayan ti ka nakak. Dandanin sumangpet ti anak ko. Sigurado asaan ang makaid na dayjay. Numaamuan na tinapasamak. Nagpintas mo tanday ta keychain nga igam mo, Ma'am Eva. At daladawan itibitin na. Insagot kanyak ti kayan ayat ko. Ngam saan ko nga amo itati ayan na. Kaayan ayat mo. Ngam di mo amo ti ayan na. Kunam. Ha? Kwa ngamin. Masapul adida maamuan a pulis ni Romy. Anya ka di ti intanamitin mo, Ma'am Eva. Kwa ngamin. Pasaray umalis iti trabaho na. Ag-deliver iti lako ti boss na. Adatan dito Luzon. Mapan ako ni lugar mi, kat mapan kamutan ni lugar yo. Sige, tama pa na kadagos iti balay ni Eva. Kasano na awan ni Eva iti balay na? Noowan, sigurado nga dahil ayan ti trabaho na. Mala, inkaharudan, tama pa anak matan ni lugar mi. Bye. Agkita ta siguro manan no agpaayab da. Sigurado nga agpaayab damanan. Pinalubusan da tayo laang nga agbakasyon, kalpasan ti training. Pasidag ako ni balay ni Eva. Masurpresa lakit ni, apama na makita nak. Partagak pa iti magna. Ha? Apaya kasta ti balay ni Eva. Nalasang ti sikiga na pasad. Anya tinapasamak. Mapanak iti balay. Agdamaga kaninanang. Amo na siguro tinapasamak. Adda ka, anak ko. Anya tinapasamak iti balay ni Eva nanang. Apaya na damage ti sikigan na. Kwa ngamin, anak ko. Adda ka no naka-uniforme ang nagpabetak iti asinag ti balay na. Dagi jay nakakita iti napasamak. Pimanaw da ang naglemeng tamabuteng da ka no. Kat ni Eva, ayan na. Mapukpo ka o anak ko. Hinapan kami kan ni Marta iti presinto. Imbagami tinapasamak. Iti pagtrabahuan na. Awan ka di ijay nanang. Sinernak damat lang ti barangay health station. Inalada ka no amin nga agas kanda mga alikaman ijay. Sana mabalinda ito eh. Pagsubli ak iti presinto. Masapol ngagtignay kami para ka ni Eva. Ay, jak ba't nagsasao no imbagakan ka anak ko. Tadyak kaya't ngagdanag ka. Inuray ko ti panagawid mo. Si kakadiday ta, Romy Barog. Wala na. Kung nakasurpresa ak ni Eva, siyak ba't tinasurpresa tinapasamak? Jak makaturturo kan makapangpangan gapo iti napasamak. Masapol ngagsubli ak iti presinto. Agtignay kami. Awan sapay inanaam, Barog. Sa anak ang makaid na amang pampanunot ka ni Eva na. Ang mga nunay sagmak ti ay ayatek. Anya nga tayo tinasaya at nga ramidan tayo. Saan tayo mat nga amo no sa dino ti ayahan ti kaanak ka? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puwan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibaga ni Gaspar kan ni Eva nga danang loko kan kwa na militar. Inalada ti sanikwana, iso akagura na dagiti militar. Kabayatan na, nalpas ti training da Romy, kat dinardaras na tinapan iti balay ni Eva. Nas daw nga rod da itoy, iti naimatangan na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awan sapay inanam, Barok. Sa anak mo't lang nga makainana, no pampanunutak ni Eva na na. Ang mga nunay sagmak ti ayatak. Anya nga ta ita tinasaya at nga aramidan tayo. Saan tayo mat nga amo, no ayan ti kaanakak? Itamot lang, mapanak iti presento ti pulisya. Ikagumaan mi abirukan, no sa dino tinangipanan iti rebelde ken kuana. Sapay ko ma, tamasarakan nyo, Barok. Mapanak iti nadamid sa balay na. Kitak na dagamit na ijay ang mabalinpay. Ay, umayak mat nga rod, Barok. Ay, mabuti nga kiti napasamak. Isoadyak imununag. Manipod narba ti daduma apasat ti balay na. Mayat numapan kayo ijay patad. Takasapulan dagiti ubing dito iti edukasyon. Awan ti pagadalan dito eh. Adda ka di pa'y namnama tinabayagan nga aglamlamang timapan ijay patad. Tiliwanda kami. Apay ko mga awan. Awan ti masakbayan dagiti ubing dito eh. Agnanayon ka di nga aglamlamang damat akam-kamatan ti lintag. Madam Eva, da kami lang anataengan ti kamkamatan ti lintag. Saan akaraman dagiti ubing? No anya ti makitkita ti ubing a klase ti panagbiagyo. Isumat ti aramidan da iti masakbayan. Kas kuma iti mapan agsamsam iti pagbiagda. Kaya't nga tamot ni Pangulo ti bumaba ijay patad. Sigurado atiliwan dagiti pan nakabagi ti lintag. Sigurado amakulong iti tungpal biag na. Karaman kami. Anya ka di pampanunutan. Kasla mariribukan ka. Kuding, mano ka din ti putot mo dito kabakiran. Nabayag tayon dito eh. Awan family planning ditoy. No di kat family planting. Iso nga ano, tiputot ko. Kastamot dagiti daduma dito eh. Ado ti anak da. Ang agpaiso ti ko na ni Ma'am Eva. Kasanon ti masakbayan da. Kat adayo tayo iti pagadalan. Ijay pa'y patad ti ayan ti pagadalan. Agbiag tayo, mate. Nga oray awan pagkadalan. Agnanayon kadimot nga agsamsam lang ti ammo ti ubing a pagsapulan iti pagbiag da. No dumakkel da. Ha? Ay, talaga kasta. Awan maramidan tayo. Anya dyan ko na da ang maki-join force tayo kadagiti militar? Barang masarakan tayo ni Eva. Nadukot lakit din ni Eva. Kaya't mo asawan? Mapukpukaw ni Eva, akayan ayat mo? Day tatipod no. Ada nagpabutak itiruar ti balay na. Nadamage ti balay na. Katjak amo no niyan tinapasamakin ko na. Ay, una yan. Imbag na onti dakas na napasamakan ko na. Day tangarod ti jak matukod na panonotan. Kasanon na dasugat na. Kat di da impan iti ospital. Kasano ko mga ipanday di ospital, no aglamlam mang damat. Pag ikaruwak dagiti nangaramid kan kuanay ti kasjay no makita kita. May isa kang agbati dito kampo. Da kami lang alalaki ti sumangat nga agsawar iti kabakiran. Adda ka din dagiti militar akadwayo? Adada kanon iti crossing. Agsasabat kami kano ijay. Ijay samot crossing ti pagnaan asumang at ijay kabakiran? Well, iso nga ijay ti pagsasabatan mi. Aganad kayo bro. Ikararag ko ti panagbaligyo.
Agyam anak. Sapay ko mata masarakak ni Eva iji papanan mi. Noan niya ngamin aya unay ti ilablaban dagita a makakanigid a grupo. Saan tayo nga mo? Ngam saan samat alimpyo ti utak dagita a klase ti tattao. Kaya't ka nakasarita iti nalapat, Pangulo. Anya ko matipagsaritaan tay tinalapat. May saka kadimat akadwa dagiti makuna apan nakabagiti lintag. Ngam saan mat analintag ti aramid da. May saak a nurse. Saan kat apan nakabagi ti lintag, Pangulo? Kat anya nga rod ita ti pagsaritaan ta kunam. Nasao nga ni Chona kanyak ti may papan iti innala ti may sa a militar asanikwam, Pangulo. Sinalbag dayjay a militar. Gaputawan adal ko. Ginundawayan na ti kinaawan amok. Ada ka ni pinirma am akasuratan nga inlakom ti sanikwam, Pangulo? Awan ti pinirmaak. Basta da imbaon na amang tad iti kwarta. Kat kuna na pumanaw kami iti pamilyak iti sanikwak. No kayat ko pa iti agbyag. Ngam, saan anaing kalintagan dayta nga inaramid da kada kayo, Pangulo? Kat gapot anakigto ti asawak. Kimaro ti sakit na iti puso. Kat isumatan ti pan nakapukaw ko kan kuana. Kabsat Berta, apay ang madandanagan ka unay. Napan nga mindarom kan dagiti militar. Anang sapul ka ni Eva, kan dagiti managdakdakas. Kasta ka di. Ala, ikararagtang agbaligid ako ma. Danag ti umapay kanyak. Taado ka no, dagiti managdakdakas. Sigurado arin nupak ti mapasamak. Ay, sapay ko matawan da ka sa mapasamak ka na kwada. Sapay saan amaliklikan nga da kasyualtes. No kasjay nga da rin nupak. Italag tayo latan ka ni Apo Diyos, ti amen. Adi na ko maidabay-bayan. No kunam nga awan pinirmaam. Kas kuma iti deed of sale. Kanti pa nakayalis tinagan iti sanikwa. Awan nga rod ti bilag, ti anyaman nga ipaaramid da a papeles no kasta. Anya ti kayat mo asawan. Saan ang mabalin ang matagikwa ti sabali a tao? No tinagan mo, tinakanagan iti sanikwa. Daga ka di dayta, Pangulo? Wan, medyo nalawa mat adaga dayjay. Ada ka di papeles dayta adaga, Pangulo? Adda iti landok a baol a nakadulin iti maysa kadag iti suli ti gukayap. Ada pa'y nga tadag iti papeles, Pangulo? Adda pa'y siguro. Ngaman niya pa'y ti Serbina. Nuko kwanti kunada apan nakabagi ti lintag. Asaan mat analintag ti aramid na. Adda kami diti crossing. Mangrugi kami asumang at iti bantay. Sapay ko mata makitak ti babae nga ay ayatag. Sapay ko mataawan dakas sa napasamakin ko na. Oh, Diyos ko, di na kami ko mabaybayan. Italag ko kan ka ti amin, Diyos ko. In kayo kitaan, Pangulo. No addalakit di dagiti papeles amang ipakita ako kwayo ti daga. Dakkel ti karbangan niyo amang bawi. Kasano kuma? Kat ano pandakmat akas laayop dagiti awanan bain na buklis. Tulungan kayo. Ngam iti may sa akondisyon, Pangulo. Anya kumadayta kondisyon, aber? Masapul asumuko kayo. Anya, di nakalilawan si kababae. Sumuko ak, tapno makulong. Tapno addamat bingay mo iti dagak, kasta ka di. Saan, Pangulo? Adatiin to yung ti gobyerno nga amnistya. Dayjay ti aramatan ta. Anyamat daytang amnistya. Di nakalilawan si ka babae. Pangulo, simang at timay sa kadagiti parawanawan.
Ado ka no ti pulis kan militar asumangsangat dito kabakiran. Dagiti kilo ti aramin. Jonah, ibagam ka dagiti amin akakadwata tagsagana da. Bumaba tayo iti bangir a bantay. Aramatan tayo ti kasladak kalakahon, apagluganan, amag na iti kabli ang nakabitin. Tapno makababa tayo. Sige, Pangulo. Anya akas ladakkel akahon ken kable. Tramday jay. Pagluganan, ngam agbitin ti kable a bumaba. Natalgad ka di day ta pagluganan? Suportado dagiti dadakla kable day jay. Isu anatalged a pagluganan. Imunan nagiti babay kanubing Pangulo. Natayulangan, tinabatay. Masapol abantayan yu analaing ni Eva. Isu ti agpaay a hostage tayo no kas pangarigan. Intayo mo't nga rod lumuganan iti Trump, Pangulo. Kadwa tayo ni Eva. Bantayan yu analaing ni Eva. Kasapulan tayo unay ni Eva iti grupo. Intayo, Eva. Kadwa na ka lumugan iti Trump. Mabutangak nga aglugan. Ang mga nubiglang agpababa. Mabit lang, mate. Imbes sa pagnanin ti 2 oras. Apagbit lang sa malog, tagbitin iti kable. Kasla zipline. Nga, nakalugan tayo ti kasladak kalakahon. Malaon na ti sa nga pula tao. Adamat to gaw kan barikas, tapno saan ka matinag. Kasano? No kalaat ama kadanon iti baba. Kat may saltag. No, iji baba. Naikabit ti kable ti agpangato. Isa makamu asamardeng iji baba. Ta sana makasangat, tada tao akargana. Nakabutbutang no kumitak iti baba amalabasan tayo. Agkidam ka no mabutang ka. Madamdamalaeng, adda tayon iti baba. Makadanon tayon ijay baba. Ngam di pa'y nakadanon dagiti kabusor iti kuta. Nalaing kayo mat anangaramid iti daytoy kaslakahon a zipline. Isu tinangaramatak iti inted tinangalilaw iti sanikwak. Aday ta, si Mardengan ti kaslakahon na nagluganan tayo. Ala, bumaba tayon, kat mapan tayo iti dakkal agu kayab. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintag ditoy, tanasulinak unay. Kasano nga amuyo ditoy, Pangulo? Manganop idi day di tatang ko, kat nakadanon kami ditoy. Ado ti maanupan ditoy, ngalingo. Kasano? No addamot makaammo ditoy. Kat makaumayda ditoy, Pangulo. Kaslaad na nagnaad ditoy. Ngam awan mo't makita a tao. Napanandang ta. Napulot pa'y ti dalikan ang naglutonda. Adumot ti kalapaw ditoy. Ngam apeng awan tao. Mapanak man iti day abanda. Ti adday ti daga. Kasla ti keychain nainted ko ni Eva. Pidutak takita ka na yung baga. Isungag pa iso. Ayan ni Eva. Eva! Ayan mo! Addaak ditoy! Nakaamamak ti sumrak iti gukayab. Amangan no ado ti ulag dita. Sigurado asaan tayo amakalasat no makagat tayo ti karasaan. Sinalbag tumat dagijay nga uniformado. Apay nga umay da tayo pay lang surutan dito'y bantay. Anya ti kayat da mapasamak? Ibalakad ko. Ano umayda dito eh? May mayat no sumuko kayo. Ngam ti makirinupak kayo, Pangulo. Anya? Kayat ko pa'y ti matay. Ngam ti maibalod kami ititong palbiag. Siyak ti agpay akatulungan nyo. Tapno saan kayo amabalod, Pangulo? Kiddawan tayo. Nga itdan kada kayo ti gobyerno ti amnestia. No lakit di ta isuko yo ti armasyo. Pangulo! Oh, Armas ngagpaiso ti kay dakan pet-pet-petan tayo. Ngam armas met lang ti mangkamkamat kada tayo.
Kasano nagdi anak tayo, Pangulo? Adto'y ti pamaniknak ngayon nala nagiti managdakdakas ni Eva. Ti keychain ngayon sagot ko kinkwana. Iso na ito'y. Iso asawaran tayo ti kabakiran. Amang ano di da pa'y nakadayo. Una, nabawan mo ti makita adas-das ang nagnandapin manaw. Ag-request tayo ti helicopter ngagsawar iti tangatang. Tapno makita no ayan nagiti managdakdakas. Sige, taumawa ka ka J-Base. Tap na ito umay ang helikopter. Agtignay kayon. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay ti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. Adumat ti ulag iti unag ti gukayab. Agsagana kayo iti rinupak kakadwa. Innibusan no innibusan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkagumaan ni Romy nga in-report manen tinapasamak ka ni Eva, kat naggunay nga rod adagos dagiti masaknan, kat idinakadanundan iti kuta dagiti tulisan, awan apulos tinadanunda. Itimot nagkamangan dagiti tulisan, at daagam ampayag a helikopter iti tangatang. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napuluan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay iti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. No itimat gukayab. Ado ti ulag ijay. Agsagana kayo iti rinupak kakadwa. Innibusan no innibusan. Sigurado nga ano ti mairaman nga ubing. Awan mabalinda paglimengan, Pangulo. Ano ti ulag iti unag ti kukayab? Agyan kayo amin nga ubing iti sirok ti kayo. Awan ti mo nagitigo kayab. Ado ti nakita da nga ulag ijay. Sinalbag tumat dagita ang naka-uniforme. Pagbut-but ngan kat nga rodida dagiti ubing. Saan arumbang akabot ang ida? No awan lakat ti madi nga arami diyo. Ay, agtibtib bayo ak. Kumusta nga ta tinapananda, Romy? Agpada ta iti saludsod. Uray siya katjak makaid na. Madanagan akmat. Adjak amo ti mariknak. Dagijay tumot at tulisan. Iso dati parikot iti gimong. No apay nga uray diti lugar tayo. Ket inraman da a pinagaramidan iti maday. Maibos da kumaamin. Tapno maminggada. Inramraman dati awanan basol akaanakak. Win nga rod Imbes nga awan ti rin no pak a mapasamak. Kapilitan nga adda. Ay kaasipay dagiti militar ken pulis. Ken dagiti inosente a mairaman. Hello, Rona. Nakaawag ka man. Narigat ti signal dito ayan mi. Malublobat pa yan ti cellphone ko. Damagak laeng, no nakadanon kayon di taayan dagiti managdakdakas. Wen, ngam nakapanaw dan. Imakar da siguro sakbay ang nakadaron kami. Nalain mo't dagita rebelde Ngam di dagkamali amang dangran ka ni Eva. Sige, aganad kayo nga rudita. Agyam anak, talagang aganadak tapno may salakan mi ni Eva. Sige, bye. Sumuko kayon. Tapno awan ti mayraman nga ubing. Awan ti agpaputok. Apay kumaasan kaming agpaputok. No umasidag ti helikopter. Agsagana kayo.
Taggigidan tayo amang paltog. Tapno matinag tinagluganan dagiti sinalbag. Saan? Ang mga no pagtuduan da iti bomba. Kaasi dagiti ubing kan dagiti babae. Awan na talga da pagyananda. Oo, sinalbag kit di dagita. Intun kwan, paltugak ti sumungad a helikopter. Oh, Paputok tayo ka din, Pangulo. Uray kumulog tayo. Awan ligtas tayo. Taaga po itingato ti paputok. Wano bomba. aguray tayo pay biit. Urayan tayo ang medyo bumabat helikopter. Sa tayo aggigidan amang paltog. Imbaglakit din. Tamay sa ka nakalungan iti helikopter. Makitak iti baba no da managdakdakas. Nakasagana ti armas ko. Rapid book ina no da makitak ang managdakdakas. Ayan nga tan ni Eva. Anya nga tan tinaramid dakin ko na. Kakadwa, at daytan ti helikopter. Apaman ang maibatog kada tayo. Paltugan tayon. Awan ti agpaputok. Iwagayway ko ti puraw alupot. Saan kang agpating nga nakaigam iti puraw alupot, iba? Nadingitak. Ngam napatag kanyak dagiti ubing Pangulo. Diyak kayat amay wawada. Isaganaan tayo kit di da iti nasaya at amasakbayan da. Ano niya? Pangulo, Oh. nagpatingan ni Eva. Oh, At ang galot na puraw akami si iti timurdong ti kayo. Akas la flag. Sana iwagwagayway. Kitaan nyo ti helikopter. At damat impauy-uy da apuraw alupot. Ibabayo dagiti armasyo. Kat ingato yo dagiti imayo. Siya kan dagiti ubing ti agyan iti asidagyo. Tapno di da kayo an-anwan. ikarim, asaan da kaming an-anwan dagita anak uniforme. Ikarik Pangulo. Nagkamiseta dagiti ubing iti puraw. Agpakita kami amin kadagiti militar. Ubing ang nagtagi puraw. Kadwada ni Eva. Anya ti kayat asawa na ito eh. Awan di ang pamutok! Sumuko dagiti kadwa ka rebelde! Agsublida kano iti gobyerno! Ah, nakangato dagiti ima dagiti lalaki ti si dagda Eva ken ubing. Nakababa dagiti armas na iti daga. Ibabam ti helikopter. Bumaba tayo. Sana bale. Adda kadwa tayo a helikopter iti asidag. Saan a bumaba? Iso ti back up. Di tayo laan mo. Noon niya tiyan si panunot na gita rebelde. Ingkapay mangan, kabsat Berta. Di kapay nangnagan, madipod itay bigat. Ay, kasladyak marik na tibisin ko. Amang pampanunot iti rinno pakanapanan ti anak ko. Ngam, kasapulan met, apatib keren tayo tirik na tayo. Tay kunadan, nga awan ti maitulong ti panagdandanag. Alaman nga rod. Wan, patib karakterik na ka. Ay talaga nga main amadanaga. Makapadaan ang ngagpaisaw, ay nga maawan mo't maitulong ta. Kararagla ang ti amok ang maitulong ta, kabsat Berta. Ni Romy ti may sa arimwar iti helikopter. Adda ni Romy dito'y Luzon. Umayan dito'y ayan ko. Agya manak iti Diyos. Tawag dagas anak pasamakin ka. Didak pinagaramidan iti dakas dagiti nangala kanyak. Nasingpat damat kanyak. No nasingpat na. Apay nga rod adinukot na ka. Apay adinadaal dati balay mo. Napilitan da na nga ramid iti kasjay. Gaputa kasapulan dati serbisyo. Ngam, adalat ta sungsung-batan tayo tilintag. Ingkarik kadakwada ti programa ti gobyerno nga amnistya. Isuko da ti armas da, taag sublida iti gobyerno. Kasta? Sige. Tangay ko nam adida ka pinagaramidan iti dakas. Itrabaho tayo ti amnistya para kadakwana. Tulungan tayo da. Dumngag ka. Ta
Naibagak kan ka ti imbaga ni Pangulo Gaspar nga inaramid ti maysa a militar kan kuana. Anya kaditi aramiden nyo kada kami. Itatasim mo ko kamin. No ita, ipanda kayo pa lang iti pasilidad na pagyanan nyo. Kabayatan na may pagpag na ti papilisyo. Adda ka di talgad mi, adi na kami alilawan. Agtalik kayo kada kami ni Eva. Ikatin nyo ti mading nga impresyon nyo kada kami nga uniformado. Anya, di amok kat manangalilaw kayo. Imbaga kanyak ni Eva tinapasama kada kayo. Isa na po kao ti panagtalikyo kada kami. No agpayso ang mapasamak dagita nga ibagbagam. Dakkel nga utang ko ana imbag anakam kada kayo kan ni Eva. Ikagumaan mi amatong paltiin ka rin ni Eva. Nakitak nga da nasaya at iti kaunggam. Ta saan nyo adinangran ni Eva? Apay no adu ti ubing nga yung sangkwetyo. Anak dagiti rebelde. Kadwada ida iji kuta da. Kaduwada ijay kuta? Kasano ti biyag dagita nga ubing ijay kabakiran? Tulungan mi ida. Nagbalinda na patag ka ni Eva. Inagasan na ida, hindi masakit da iji kuta da. Kaya't mo asawan? Dinukot da ni Eva, tapno adda mangagas kadagiti masakit? Kasta nga ron. Adda makagapuno apay asimang at da iji bantay. Maawatak ti sasaadin ta. Di da ka di pinagaramida ni Eva iti dakas ijay kuta da? Saan ka no? Nasingpat da ka no? Agsamsam dalaan. Ngam awan na dagsan ang nagbasulang day tilintag. Ada kayon? Awan ka diti dakas na napasama kan kabalasan ko. Awan da ka sa napasamak kanyak, anti. Ay, Inaladak laeng dagiti at tawa. Taado ti masakit ijay kuta da. Didak pinagaramidan iti dakas. adda gayam managdakdakas asaan mo't adakas amin nga aramid da. Pudno day ta, anti. Ti tao nga da panangisakit na iti kadwana. Kat kabailan na ti mga ramid iti anyaman abanag. Tapno matulungan na laeng dagiti patpatag na iti biyag. Anya ti kayat mo asawan kaanakan. Ado ti masakit ka dagiti ubing iti kuta da. Iso nga inaladak amang hagas kadakwada, anti. Ay nagpabutak damot iti asid ti balay mo. Pamuspusan dala siguro. Tapno kumuyog ak asi tatalugod kadakwada. Ay saan nakakumbensado iti dayta. No kumadakas da. Pinagaramidan dak kuma iti madi. Ngam saan, anti? Naamwak pa'y nga inruruman ti maysa a militar ti Pangulo da. Iso anapan naglemang ijay kabakiran. Iremedyum amaalam dagiti papeles ti sanikwam, Pangulo. Tapno mayuman ko iti abogado ti Pau. Para iti anya. Tapno may sublikan ka ti sanikwam. Tata Gaspar. Di kan awagan iti Pangulo. Ta saan ka matan a Pangulo? Kasla blessing, ti panang tukot mi kan ka. Pakawanan na kuma, no imbilin ko ti panakadukot mo. Diyak ngamin kayat nga damarsing kadagiti pamilya ti kakadwak. Ididamo. Planok ti mang patiliw kan ka, tata. Ngam idinamuak ti kasasaad kan napasamak mo. Naawatak ti amin, tata. Kaano ka di manen nga umay ka dito'y pasilidad ngayon mi? Agduty akpay, tata. Umayak tumanan, no awan trabaho. Di ka agdanag. Ta imbagak kadagiti masaknan ti napasamak. Imbagak nga da impaagas yu a masakit. Iso anak kadano nak ijeku tayo. Agyaman ak unay kan ka. Makitkitak ti kinasaya at ti Diyos kanyak. Babaan kada kayo kan ni Romy akaayan-ayat mo. Nagapukay ti pasilidad nga ayan iti simbo ko aribelde.
Napan ko imbaga ka ni Tata Gaspar, nga alaan na ti papeles ti Sanikwana. Tapno adda aramatan na asumango iti abogado. Nasayat, tamatulungan tayo tapno mabawi natin sa Nikwana. Kaasimat ni Tata Gaspar. Saan siguro asimbang at ije bantay, no saan akas jay tinapasamak. Di na amo ngayon laban ti kalintagan na, talababa ti adal na. May sapay day ta ground, tapno mabawi na adagos ti Sanikwana. Inalilaw da, gaputan na kurang, itipan na kaammo. Kaya't ko amaamuan tinagan ti konkonam a militar anang lukukin ka, tata. Itris mi, no ayan na ita. Tinaudi adamag ko kat nag-retire. Amangan pa'y kitdi, no adan iti sabali a pagilyan. Dayta ti imbaga ti buyot na, sir. Apay nga rod ang nagtalinad kay di kabakiran. No napan iti sabali a pagilyan. Adda tauhan na anang ipangta iti biyag ko, sir. Imbagada, adakas ti mapasamak kanyak, no agpakita ak iti patad. Ala nga rod, ikagumaan mi amaamuan no ayan tinasao a militar. Agyaman ak unay, no matulungan dak, maipapan iti dayta abanag, sir. Mangnamnama kay titulong mi, tata. Anya ti impormasyon na naalay yun, maipapan iti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Mas daw kami. Taawan matnagan na iti hanay dagiti militar. Ti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Kaya to sa wanday ta apeke nga rod. Saan asigod a militar? Dahil tangarot ti atap ko. Saan siguro apudno a militar? No kasta, inaramat na lang ti militar tapno agparang anaturay a tao. Ngam sa anak ngagsardeng amang mo. No ayan itaray ta a tao. Sige, tulungan ka maipapan iti dayta abanag. Adda magak kadagiti amamok. Adda pulis akabagyak iti Visayas. Anya nga tati kinatao na. Kumusta ti investigasyon dagiti pulis? Maipapan iti kunkuna ni Gaspar a militar. Saan apudno ang militar, anti? Inaramat na laang tihanay ti militar. Talaga nga rod adagas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga, asigod kanu a negosyante. Anya nga tati negosyo na. Takinabaulan na pa'y abinayadan ti tao anang butbutang kan ni Gaspar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo italawas na puwan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.